Ou pa ekoute ki mo dir. Mo pa pou gagn okenn kominikasion de la par de Speaker, parski si anefe li demisione, nou avoy enn let o Speaker. Me ziska ler, anfin, mo get mo portab, tansion inn apel, Speaker inn apel mwa la, mo cheke. Me ziska ler, mo pa ankor gagne, mwa. Tou ti la, mo ti dan sa fonksion la, ansam ek zot. CCG pe atann, an tou ka, enn lademision de la prezidans. Me swit a sa bann koze ki mo'nn tande, sipoze inn demisione. Mo trouv sa inpe drol ki, aparaman, se so avoka ki anons sa. Mo ti atann ki prezidan limem pou dir, oubien li ti enn kominike. Donk, a se stad, ou pa pe krwar dan seki pe anonse? Non, pou mo, get sa, kone, mo'nn pas par enn moman kot, kan mo'nn dir bann verite, ena dimoun inn kapav panse ki, koumadir, mo pa pe koz laverite. Me mo pa le al spekile, mo pa le al dir sipa mo krwar, mo pa krwar. Fode mo trouve, si ena enn let demision, fode mo trouv let la. Bizin trouv enn kopi omwin. E dan le ka ou sa saver vremem li pe demisione le 23, kouma finn anonse, donk ki move gouvernman ki pou fer? Non, mwa, mo pa pou al spekile lor sipa oka sa saver vre. Les mo trouve, kan mo trouve, nou pou zwenn, mo pou fer komanter. PM, bann la pe dir ki se la komision ki finn mete yer ek biro yer, inn kondann sa, ki finn fer prezidan deside pou ale. Ou personelman, kouma ou trouv sa komision la? Bizin enn komision lor tou lafer de Alvaro Sobrinho? Get sa, seki laprezidant inn fer, li al a lankont de so pouvwar ki donn li de la Konstitision. Alor, lakoz sa ki mo dir li enn zafer ilegal e li pa gagn drwa fer sa. Par kont, si ou pe koz, si Alvaro, kone ou pe dir mwa Alvaro, nou tann tou kalite koze. Mwa, mo invit tou dimoun, ikonpri mo invit ou osi. Si ou ena kiksoz kont mwa, ou dir li. Mo invit zot. Vini, vinn dir, vinn avek spesifikman, hein. Pa koz bann koze zeneral. Dayer, mo trouv enn zournal inn fer enn innuendo. Vinn kare kare, pa vinn kouma bann las. Pa kouma mwa. Si mo ena pou akiz kikenn, mo pou vinn kare kare, mo pou spesifik, mo pou prouve. Se koumsa mo travay, mwa. Me si ou ena kiksoz kont mwa, ou ninport kisannla ena kiksoz kont mwa, lor ki lien avek kikonk, fer mwa lakizasion. Mo pou donn ou lokazion, ou fer mwa lakizasion. E donn mwa lokazion osi pou reponn, mo pou reponn. Me pa fer palab, pa nek koz, koz, koze, partou, partou, fer alegasion, agos, adrwat, kouma Navin Ramgoolam fer. Me eski pou fer lalimier sur toute cette affaire, ou panse ki enn komision danket neseser? Me kel limier? Me ou pe dir mwa fer lalimier. Alor, me si koumsa, ou pou dir mwa, be delo inn tonbe la, inn gagn inpe delo la. Nou fer enn komision danket, nou fer lalimier. Hein? Me nou fer lalimier, mo pas mo letan, mwa, mo enn gouvernman, mo pou met komision danket partou. Si ou donn mwa bann eleman ki zistifie ki bizin met enn komision danket, lerla mwa gete. Donn mwa bann eleman, pa, mo redir, pa nek palab, palab, koze, lot pe dir sa, lot inn gagn loto, lot inn gagn sa. Montre mwa kisannla inn gagn loto. Pe fer bann akizasion kont mwa la. Eski ou kone? Zournal la kot li ete? Si li la. Me omwin, si ou onet, e mo met ou o defi, hein, si ou onet, vinn dir, mansionn mo nom. Pa kasiet. Sa kalite la, mo apel sa bann las ki fer koumsa. E mwa, zame mo azir koumsa, mwa. Dan konferans de pres, seki arive, li demisione ou li pa demisione, ou ena bann informasion lor laprezidans, ou pou rann li piblik kanmem? Si mo gete aster ki ena, ki pou arive. Non, seki ou ena. Non, mwa, mo'nn pare, mo ti dir ou la, taler la, mo'nn dir, mo'nn pare, mo ti'nn fini pare, mo ti anklans bann zafer, lasemenn prosenn, lapopilasion ti pou konn tou bann repros ki mo fer a laprezidans. Mintnan, seki mo pe tann dir, sipa inn demisione, les mo gete. E si li demisione, ou pa pou met sa o kler? Les mo gete, papa. Ou pe fini desid dan mo plas ki mo pou fer. Les mo gete an fonksion de sa. Mo pa lor si ou dan le ka, mo pa travay koumsa, mwa. Lezot dimoun kapav travay koumsa. Mo pa travay koumsa, mwa. Mwa, si ou montre mwa enn zafer, mo get li, A la limier de sa, lerla mo pou dir ou. E nou pou rezwenn. Mo pou la mem, mwa, nou pou rekoze an fonksion de seki mo trouve devan mwa. Dan konferans de pres, ou ti dir ou ena sertin bann eleman lor madam la prezidant. Mem la, si li demisione, eski ou pe kont pou devwal sa bann... Les mo gete, mo pa'nn reponn sa kestion la la. Parski ena tro boukou spekilasion. Pe dir, ena dimoun dir mwa, swadizan li finn demisione. Me, get sa, nou pe koz, ou kone, bann institision o pli o nivo, an prinsip. Si ti ena enn demision, mo ti bizin gagn enn kominikasion, mwa, de lapar di Speaker. Speaker, premie dimoun, mwa, kom Premie Minis, ti pa kone. Me mo pe redir ou, a ler ki nou pe koze la, mwa, mo pankor gagn nanye. E mo pa kapav depann lor, sipa, enn X, Y, Z, ou mem enn zournalis dir mwa enn zafer, anfin. Dayer, parski, kifer mo pe dir sa, parski, ou trouve kan mwa, mo'nn gagn rankont, mo'nn vinn dir piblikman seki inn arive. Inn koumans dir, ena inn koumans ekrir pou dir ki, eski mo pe koz laverite. Bizin record, petet. Hein? Bizin record. A sa nivo la, ou koumans record? Non, nou bizin serye. Misie le Premie Minis, Xavier Duval pe dir lor Radio Plus taler la, ki bizin kone sa bann menas ki ou ti dir ou pou devwale lor la prezidans, bizin kone ki sa bann menas la, e li panse se sa ki fer la prezidans. Mo pa menase, mwa. Mo pa menase. Mo pa, mo fason travay, mo pa menase. Mo'nn dir ki dan enn sitiasion ki malerezman inn ariv koumsa, be mo pran mo responsabilite e mo ti pe antam enn aksion. Me pou mo antam sa aksion la, evidaman, ena bann zafer ki mo bizin kominike e mo ti pou kominik li o piblik lasemenn prosenn. Me nou gete, ki ve dir ki pa pou ena nanye lasemenn prosenn. Pa kone. Apre tou sa problem la, ki ou relasion avek ML an zeneral? Mwa, mo relasion korek. Korek. Non, parski prezidan la fer enn sizesion ML la, e mo ti le kone, se pa... Non, se gouvernman, nou ki, dan lansam, nou finn vot a se ki Madam Fakim vinn prezidan de la Repiblik. Me la, relasion la pa pou afekte, non? Ziska ler, non? Ziska ler. Mo pa trouve osi ki li pou afekte pli divan. Pena nanye ki montre mwa ki li pou afekte pli divan. Me mo pa kapav prevwar ki dan lavenir ki... Non, me ou ase malin pou kone. Non. Ki kapav arive. Mo malin, me mo pa sa kantite malin pou trouv lavenir ki lavenir pe rezerv nou. Misie Premie Minis, mo panse ou bizin fer enn homework an ka ki madam la prezidant demisione, kouma ou ti pe negosie avek li. Ou bizin demann le prezidan, ou ena enn dimoun an tet ki... Non, mo pa fer homework koumsa, mwa. Les kan bann zafer arive, kan bann zafer arive, lerla nou azir. Ti fini donn nou parol, ti donn nou. Wi, se vre, mo rekonfirme. Lakestion de deside, fode enn zafer arive. Lerla nou anklans enn lot letap.